Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni na isolisoli ko ni vakarorogo tiko mai ena noda gauna ni Raici Jisu Matua ena bogi ni Siga ni Turaga edaidai, ena yaca ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Ni bula vinaka tale ga na wekai keimami o ni vakarorogo tiko mai na veivanua tani ena veiyasai vuravura ena live stream ena bogi ni siga edaidai. Meda sa cabe vua na Kalou ena masu. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni loloma na Kalou ena neimami bula. Keimami na sega ni vakacauoca ena vakavinavinaka ki vei kemuni. Keimami tamata malumalumu ka kasomidi sara ena matamuni. Ia sa vakarautaki na veika kece ga e vuravura me baleti keimami. Sa dusia tu na nomuni loloma vei keimami. Kena titobu, na kena lagilagi, na kena cecere, kei na kena uasivi. Keimami na sega ni dolea rawa me yacova ni keimami biuta na vuravura oqo. Vei keimami na vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Sa mai karoba na siga ni Turaga, ia ko ni sa sega ni vakacauoca mo ni yadrava tiko ena siga kei na bogi na neimami bula. Keimami vinaka na itavi sa qaravi ena siga edaidai, sa tau na nomuni vosa ena veivalenilotu kece sara e Viti kei Rotuma, era sa marautaka na ivavakoso ni lotu. Ko ni sa vosa tiko ena vanua oqo vei keimami. Nomuni vosa keimami sa vakaukauwataki tiko kina, vakataudeitaki tiko kina. Rawa tiko ni keimami qarava na kena itavi, ni keimami dusivaki tiko ena rarama ni nomuni veituberi, ena rarama ni nomuni vosa bula na Kalou. Vakalougatataka na vanua oqo kei na kena ivavakoso ni lotu ena nomuni vosa sa tau ena siga edaidai. Ni vakalougatataka na bogi nikua kei na ituvatuva sa tu me na veikauyaki kaya ni kena veitukutuku ni nomuni lotu e Viti kei Rotuma, na veivalenilotu kece sara, vei ira na ivavakoso e Viti kei Rotuma ena bogi ni siga edaidai. Vakalougatataka na valeniwalesi kei na itavi sa kacivi kina. Keimami sa masu mo ni vakasavasavataka na neimami bula. Ni vukei keimami ena itavi oqo ena bogi edaidai, ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au cavuta na vakabula taumada vua na turaga na qase levu, ni sa bula vinaka mai. Kila ni sa qaravi oti mai na itavi bibi, na veivakatikori vua na italatala qase mai Saivou, na wasewase o Saivou, na italatala Sairusi Ketenilagi, ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Au sa cavuta tale toka ga na vakabula vei kemuni na italatala qase Saivou kei na nomuni vuvale ena ilesilesi vou oqo ni sa kacivi kina. Na vakanuinui vinaka ni na cecekia ka cagi donu tiko na takia ni veiliutaki ni lotu ena wasewase ko Saivou. Kalougata na nomuni veiqaravi. Kalougata vakalevu tale ga na noda ivavakoso ni lotu ena wasewase vakaturaga o Saivou. Ni sa bula vinaka na veiliutaki ni noda matanitu, ni bula vinaka na turaga na peresitedi, na nomuni matavuvale. Bula vinaka na turaga na Prime Minister, na nomuni vuvale, kei na itavi bibi ni kena liutaki tiko na noda matanitu, na noda vanua ena gauna bolebole oqo. Ni sa bula vinaka mai na noda veidelaniyavu vakaturaga na noda vanua, kei na itikotiko vakaturaga mai Kubuna vua na turaga na Vunivalu, na Tui Kaba. Ni Burebasaga vei ira na marama bale na Roko Tui Dreketi kei na matanitu veiwekani na Tovata. Ni bula vinaka na noda italatala qase va noda veiwasewase e 58. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa tiko e Suva ena gauna oqo ena vuku ni noda retreat ka na tekivu tiko ena yakavi ni mataka. Ni bula vinaka na itokani talatala, na veitabacakacaka, na qase ni lotu, na liga ni veiqaravi, vakabibi vei kemuni na ivavakoso ni lotu. Au vakabula tale ga vei kemuni na wekai keimami lotu vaKarisito e Viti ena siga edaidai, vaka kina na kena veiliutaki. Ni bula vinaka ena itavi eda sa tu vata kina ena yaca i Jisu Karisito ena vuku ni noda vanua. Vei kemuni o ni sotava tu na dredre duidui e vuqa, sega ni dau guilecavi ena noda gauna ena bogi ni siga edaidai. Vei kemuni o ni sotava na rarawa, na tagi, na vutugu. Vei kemuni o ni curu tu ena noda veivale ni bula ena noda vanua kei na itikotiko ni vakadodonutaki me noda vata na nona vakacegu, nona reki vakayalo kei na nona veivagalalataki na noda Turaga o Jisu Karisito. Sa ikava ni Siga Tabu ni Lede edaidai. Da vakanuinui tale ga ni sa iotioti ni Siga Tabu ena vula oqo ko Maji, ka sa koto e matada na vula vou ko Epereli, da vakanuinui tiko ena loloma levu ni Kalou. Au vakabauta ni da marautaka kece na noda sokalou ena noda veivalenilotu edaidai, vakabibi ena vosa ni Kalou eda sa vakaivaqataki kina ena siga ni Turaga edaidai. Sa vukei keda noda cavuikalawa ena ilakolako ni noda muria na noda Turaga o Jisu Karisito. Au vakaitavi tiko edaidai na valenilotu mai na Seventh Street e Suva, ena lotu ena mataka nikua, ka sinai na ivavakoso ni lotu ena lotu ena mataka oqo. Dua na lotu totoka, totoka na matasere, ratou marautaka tiko na qase mai Seventh Street, vaka kina tuirara ratou na qase ni lotu. Na sinai ni valenilotu ena dua na gauna oqo era marautaka me ra cava mai na vale ni Kalou na ivavakoso me ra mai sokalou vua na noda Kalou. Totoka na lotu ena siga edaidai mai na Seventh Street vei ira na mataveitokani na kena matasere. Na itukutuku ni Lede sa itukutuku ga ni noda ilakolako ni vakabauta ka sa liutaki keda tiko kina na noda Turaga o Jisu Karisito ena gauna edaidai, ka sa tu na kena bolebole kei na kena dredre. Ia eda vakanuinui ga ni sega na ka e dredre vua na Turaga o Jisu Karisito, na iliuliu ni lotu se na ulu ni lotu, na imadamada ni noda ilakolako ni vakabauta. Vakadeitaki keda tiko na nona vosa na iapositolo, vakaraici Jisu Karisito matua sara, koya na iteitei vu ni lakolako, koya tale ga na icavacava ni lakolako ni sa oti na bula ena bula oqo ki na bula sa vakarautaka na noda Kalou. Da vakavinavinaka tale ga ena siga ni Turaga edaidai ni mai qaravi rawa kina na matai ni ecumenical service ka vakayacori nodra na valenilotu levu ni lotu Katolika e Suva ena 3 na kaloko ena yakavi ni siga nikua. Sinai na lotu, eda vakavinavinaka na kena qaravi na matai ni noda lotu vata, matalotu vaKarisito. Ka sa nuitaki ni da na tokona tiko na noda bula vata kei na noda cakacakataka vata, tu vata na lotu vaKarisito ena noda vanua, ena noda veitokani ena sokalou vaka oqo ena veigauna sa tu ki liu. E dau solia na yalo reki, na yalo marau kei na yalo nuinui ni da dau yaco mai na itukutuku e vuqa mai na noda veiwasewase, veitabacakacaka kei na veivalenilotu, ni uasivi ka totoka na sisinai na noda veivalenilotu ena veisiga ni Turaga kece sara. Oqo sa itukutuku veivakauqeti dina ka solia na bula kei na reki ki na yaloda. Ni vaka tu oqori na noda raica na lotu e Viti edaidai, na sokalou, na noda qaravi Kalou, sa ka bibi ena gauna vou eda bula kina nikua. Me liu tiko ga na Kalou ena veigauna kece. Au vakaitavi tiko ena wasewase o Nabua ena Siga Tabu sa oti oqo, ka da matalau ni da raica ni sinai na lewe ni lotu era tiko ena lotu oqo. Sinai na vinaka na valenilotu levu mai Nabua, sinai na olo, vaka kina na varada, ka vaka kina na rara. Totoka dina na matasere rogorogo vinaka ni wasewase ko Nabua ena nodrau veiqaravi na turaga kei na marama veiwatini qasenivuli, Mister and Mrs Tabu. Totoka dina ni da rogoca ni curu vakamaqosa toka na ivakatagi ka bulabula dina na sere era lagata na matasere ena Siga Tabu sa oti. Sa laveta na yalo i keimami ena sokalou oqo vua na noda Kalou na totoka ni matasere levu ni wasewase ko Nabua. Au cavuta na vakavinavinaka levu vei ira na italatala qase e Nabua, na italatala Wesele Ketedromo, na nomuni na radini italatala qase, vaka kina na turaga na tuirara levu e Nabua, kemudou na veitokani vakaitalatala, na qase ni lotu kei na ivavakoso lomani ena wasewase o Nabua. Au marau ni ra dolea tiko na neimami vosa ni veikidavaki. Keimami gole mai na veivalenilotu eso ena tabacakacaka ko Nabua, vei keitou na gole yani i Suva, na turaga na komada ni mataivalu, Viliame Naupoto, ka dolea tiko na vosa na vukei keimami. Marautaka na noqu rogoca ni ra sa cabeta na itutu vakadauvunau ni noda lotu Wesele na turaga na iliuliu ni noda mataivalu, na komada ni noda mataivalu, Viliame Naupoto. Eda masulaka ni na kalougata na bula kei na veiqaravi. Mo ni kalougata tiko na vukei keimami na wasewase o Nabua, na ivavakoso lewe ni lotu. Ena mataka tale ga nikua era vakatikori kina na italatala qase vou ena iwasewase vou ko Wainimala, na italatala Takayawa Vodo. Me vaka au sa vakaraitaka oti, ni ko Wainimala sa ikalima ni sagavulu ka walu. 58 noda iwasewase, ka sa qai dola ga ena Janueri ena yabaki oqo, 2017. Era laki qarava na lotu bibi oqo na noda qase levu vakacegu, na italatala Laisiasa Ratabacaca. Na vakanuinui vinaka ena wasewase ko Wainimala vei kemuni na italatala qase, na itokani talatala, veitabacakacaka ena wasewase Wainimala, na qase ni lotu kei na noda ivavakoso lomani. Nuitaki ni sa na dua na iwasewase kaukauwa ka qaqa na iwasewase ko Wainimala ena tara cake ni matanitu ni Kalou ena nomuni vanua, ena loma ni wasewase vakaturaga o Wainimala. Vakanuinui vinaka tale ga vua na turaga na Qase Levu Vakacegu, na italatala Laisiasa Ratabacaca, kei na qaravi rawa na itavi bibi oqo ena siga ni Turaga edaidai. E koto oqo e mataqu e vica na itukutuku kau gadreva meu na kacivaka yani ena bogi ni siga edaidai. Na imatai, na nomuni sota na italatala qase, na tuirara levu, na noda veiwasewase e 58. Vaka eda kila, sa na tiotio vata ena yakavi ni mataka, siga Moniti, ni ka27 ni siga ni vula ko Maji. Sa kerei vakabibi meda na tio kece sara ena Epworth Hall ena veimama ni 2 na kaloko ena yakavi ni mataka. Eda na veikidavaki vakavanua vakalekaleka ka dua tale ga na noda lotu lekaleka ni bera na noda vakayakavi ena 6 na kaloko ena yakavi ni mataka. Sa na tekivu na noda sota ena mataka ni siga Tusiti ni ka28 ni siga ena veimama ni 8 na kaloko ena mataka, ena dua na lotu lekaleka ka tomani sara yani na qaravi ni veiulutaga sa vakarautaki tu ena noda valenivolavola levu e Suva. Sa vaka tiko oya na noda sota ena veimataka se na veisiga ka yacova sara na yakavi ni siga Lotulevu. Sa na sogo tiko na noda vuli ena dua na lotu ena Centenary Church ena mataka ni siga Vakaraubuka, na ika31 ni siga, ena veimama ni 8 ena mataka, ka ra na liutaka tiko na noda mataveitokani ena wasewase loma, na Central Division. Ka ra na vulagi tiko vei keda na noda qase levu ena lotu bibi oqo. Ni oti na lotu era na vakarautaka tiko e dua na gunu ti na noda mataveitokani ni bera ni da veisukayaki yani ki na noda veiwasewase ena mataka ni siga Vakaraubuka. Ni kila tiko ni sa mai tawase na vuli levu kei na tabana ni YPD, sa tiko e Suva na kena valenivolavola. Sa kena inaki me dua na launching me vakayacori me da vakananuma ga kina na tawase oqo ka da vakauqeti me da kauwaitaka tiko na nodra bula na itabagone, na mataveitokani, na isausau vou ni noda lotu ena veisiga ni mataka. Me da masulaka me sa dua na sota vinaka, vakarautaki tu na kena draki ka tu kina na veivakalougatataki ni Kalou na noda sota na italatala qase kei keda, kei kemuni na tuirara levu ena siga ni mataka ka yacova yani na siga Vakaraubuka ena macawa eda sa lakova. Na ikarua ni tukutuku, me vaka ga na itavi sa qaravi tiko ena macawa taucoko oqo, sa na toso kina na komiti ni cakacaka levu ki na siga Tusiti ena macawa ka tu mai, na ika4 ni siga ni vula ko Epereli. Sa na sega ni vakayacori ena siga Vakaraubuka ena macawa oqo me vaka na itavi au sa kacivaka oti, sa na qai vakayacori ena siga Tusiti na ika4 ni siga na vula ko Epereli. Ko ni sa kerei vakabibi na lewe ni komiti ni cakacaka levu mo ni toqa toka na tikina oqori. Komiti ni cakacaka levu eda na qai bose vata ena siga Tusiti na ika4 ni siga ni vula ko Epereli, oya ena macawa yani ki liu se na macawa ka tu mai ni oti na macawa oqo. Na ministerial session na 9 na kaloko ena mataka kei na representative session ena 2 na kaloko ena yakavi. Au sa nuitaka ni ko ni sa na toqa tiko na itutu oqo ena bogi ni siga edaidai. Tutu ka tarava sa baleta tiko ga na noda bose ni yabaki, ena macawa ni bose ni yabaki. Au kila ni sa matata vinaka tiko vei keda na ivavakoso kei kemuni na lewe ni bose, oya na siga Moniti ni ka24 ni siga ni vula ko Epereli ki na siga Vakaraubuka ni ka28 ni siga. Sa vakarautaki oti tale tu ga na itukutuku, noda valenivolavola me laki veitalanoataki yani ena bose ni yabaki, ka ra sa na kauta tiko yani na noda italatala qase ni oti na nodra retreat e Suva ena macawa oqo. Sa nuitaki ni da na laki veitalanoataka vakavinaka sara mai na noda veibose ni yabaki. Ia sa koto ga na noda ivakarau, oya me ra na qai vakau lesu mai na itukutuku ni nomuni bose ni yabaki, ka me ra tiko ena noda valenivolavola e Suva ni bera ni cava na ika30 ni siga ni vula ko June. Au sa nuitaka ni na matata tiko na noda ivakarau kei na itukutuku au sa vakaleleta sara tiko yani ena bogi ni siga edaidai. Na itukutuku ka tarava e kacivaki tiko vua na italatala qase ena wasewase ko Tavua, na italatala Vinia Buli, ka vaka kina na tuirara levu ni tabacakacaka ko Nadrau. Talatala qase ni wasewase o Tavua, na italatala Vinia Buli kei na tuirara levu ni tabacakacaka ko Nadrau, sa gadrevi me vakaraitaki yani ni sa na lako tiko yani na italatala e Nadrau ena siga Lotulevu ena macawa mai oqo, se na macawa eda sa lakova oqo, siga Lotulevu ena macawa oqo, oya na ika30 ni siga ni vula ko Maji, na italatala Viliame Lakia. Na italatala vou e Nadrau, na italatala Viliame Lakia. Sa nuitaki ni dua na vavarau tiko mai kina na italatala qase e wasewase o Tavua ka vaka kina na tuirara levu ena tabacakacaka ko Nadrau kei kemuni na turaga na marama na noda ivavakoso lewe ni lotu ena tabacakacaka ko Nadrau. Na italatala Viliame Lakia, au kerea mo ni qai veitaratara mai na noda valenivolavola me baleta na nomuni lesilesi vou oqo ki na tabacakacaka ko Nadrau, ka vaka kina na nomuni lakolako ki Nadrau ena siga Lotulevu ena macawa oqo me vaka au sa kacivaka tiko ena bogi ni siga nikua. Nuitaki na nomuni vavarau tiko ka kalougata na nomuni lesilesi vou ena tabacakacaka ko Nadrau. Mai na koronivuli ni vuli talatala mai Davuilevu, mai vua na principal, na italatala Reverend Doctor Anil Ruben. Ki vei kemuni kece sara na italatala ko ni sa kerekere oti mai, se ko ni sa nanuma mo ni kerekere mai me baleta na vuli torocake ena vuli talatala, oya na Bachelor of Divinity ena yabaki mai oqo, 2018. E gadrevi me vakadewataki yani ni dodonu me na dua na itukutuku volai ni veivakadonui mai vei ira na nomuni talatala qase, ka me na salavata tiko mai kei na nomuni vola kerekere. Au nuitaka ni sa matata na tikina oya, na itukutuku oya mai vua na principal ni vuli talatala, Reverend Doctor Anil Ruben. Na itukutuku mai na tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa mai vua na kena vunivola, na italatala Jone Davule. Eda vakananumi tu ga kina na nomuni launching, se na launching ni mataveitokani ena macawa oqo ena Centenary. Na vuli sere ni wasewase e loma, se na Central Division, nomuni vuli sere vavarau ki na launching ni YPD ena siga Vakaraubuka. Ia, na nomuni vuli sere ena vakayacori tiko ena siga Vukelulu ena veimama ni 5 ena yakavi. Mo ni na vuli sere tiko mai na 6 na kaloko ki na 7 na kaloko ena yakavi. Au nuitaka ni sa matata oya vei kemuni na lewe ni mataveitokani ena Central Division, ena nomuni vuli sere ena Vukelulu oqo, ena 6 ki na 7 na kaloko ena yakavi, ena vanua au vakabauta ni sa matata vei kemuni na vanua ena vakayacori kina na nomuni vuli sere. Tukutuku mai vua na vunivola ni YPD, na italatala Jone Davule. Na itukutuku ka tarava ena bogi ni siga edaidai, mai vua na peresitedi ni vulioti ni wasewase ko Bau, vulioti na MLTC. Au vakananumi kemuni tiko ga yani na vulioti na MLTC e Davuilevu kei na Bible School e Davuilevu, ena loma ni wasewase ko Bau. Na noda sota ena ika27 ni siga ni vula ko Maji, ena siga Moniti ga oqo, oya ni mataka, ena 10 na kaloko ena mataka, ena tabacakacaka ko Namata, ena koro ko Raralevu. Me baleta tiko ga na noda mai kumuna vata kina na cau ni wasewase e 1000 na dola ki Davuilevu, me 101 na tabacakacaka vakaitalatala. Au sa nuitaka vei kemudou na italatala ni dou na tiko kina me vaka na lewa ni nodatou bose. Vinaka saka vakalevu na veitokoni tiko ena vuku ni noda itavi sa tu meda qarava. Na itukutuku mai vua na peresitedi ni soqosoqo ena wasewase o Bau ni vulioti ena MLTC kei na Bible School, na italatala Waisele Vuli. Vakauta saka tiko yani na itukutuku. Tukutuku ka tarava mai na vulioti na MLTC, na YPD, vei kemuni kece sara na italatala vakatawa kei kemuni na vulioti ena vuli levu e Davuilevu. Keitou sa vakananumi kemuni tiko ga yani ena noda tausoli ni doladola ni bazaar ena koronivuli ka na vakayacori tiko e koronivuli ena ika21 ni Epereli. Na yavu ni soli e 1000 na dola, dua na wasewase me vaka eda sa kilakila tiko kina. Ke dua na vakatataro sa kerei mo ni qai veitaratara ga mai vei na italatala Jone Davule ena noda valenivolavola levu e Suva, kei Sisaro Uluilakeba ena talevoni veikauyaki 9288060, 9288060. Vei kemuni na veiwasewase, dredre na nomuni yaco mai ena siga ni bazaar. Na account ga ni vuli oti, na BSP account 10467111. Meu vakaruataka tale na account ena BSP, 10467111. Vinaka saka vakalevu. Tukutuku mai vei iratou na komiti ni vuli oti. Tukutuku ka tarava na veivakani ena bose ni Talatala Qase kei na Turaga Levu. Tekivu ena siga ni mataka me yacova na siga Vakaraubuka, meu sa kacivaka yani. Me vaka na kena ituvatuva sa koto oqo, ena siga Moniti o ena yakavi ni mataka, era na veivakani tiko kina na wasewase ko Suvavou kei na wasewase o Lami. Na siga Tusiti, na morning tea sa wasewase o Suva, na vasigalevu na wasewase o Suva, ka vaka kina na afternoon tea na wasewase o Suva, kei na vakayakavi na wasewase ko Makoi kei na wasewase mai Kinoya. Na siga Vukelulu sa noda siga ni lolo. Ena mataka eda na qai vakayakavi sara ena yakavi ka na veiqaravi tiko kina na wasewase vakaturaga o Vunidakua. Ena siga Lotulevu, na ika30 ni siga, na wasewase o Naitasiri na morning tea, vaka tale ga kina na vasigalevu na wasewase o Naitasiri, ka na qarava tale ga na wasewase o Naitasiri na afternoon tea, kei na vakayakavi na wasewase o Davuilevu kei na wasewase o Nabua. Ena siga Vakaraubuka ga na ika31 ni siga, na siga ni launching ni mataveitokani, era na qarava tiko e dua na meda noda gunu ti vata o ira na mataveitokani na wasewase o loma na Central Division, me baleta na nodra launching, se na launching ni YP ni mataveitokani ena siga Vakaraubuka na ika31 ni siga. Na iotioti ga ni tukutuku ena bogi ni siga edaidai, keirau na gole tiko ki Okaladi, Niusiladi ena siga Vakaraubuka ga oqo, na ika31 ni siga ni vula ko Maji, vata kei na vunivola ni iyau tudei ni lotu, Livai Tuisaravere, ena dua na itavi me baleta tiko ga na vakarautaki tiko ni bose levu ni PCC, Pacific Council of Churches, ka na vakayacori mai Okaladi ena Okotova ni 2018, ena yabaki ka tu mai, ena oya na General Assembly. Keirau na lotu vula vou tiko kei ira na noda vavakoso mai Okaladi ena Siga Tabu oqo, na ikarua ni siga ni vula ko Epereli. Ka keirau na lesu tale mai ena siga Moniti, na ikatolu ni siga ni vula ko Epereli, donumaka tiko mai na kena mai qaravi na noda bose ni komiti ni cakacaka levu ena siga Tusiti, na ikava ni siga ni vula ko Epereli. Me vakalougatataka na Kalou na veitutu kece sara. Au sa kacivaka yani vei kemuni na ivavakoso ni lotu e Viti kei Rotuma ena bogi ni siga edaidai. Sa kerei mo ni na masulaka tiko, meda masulaka na veitutu eso au sa kacivaka yani ena bogi ni siga nikua, me baleta na kena tara cake tiko na matanitu ni Kalou ena noda vanua. Au sa na tinia na noda gauna ena bogi ni siga edaidai ena dua na noda ivaqa vakayalo ena vo ni gauna sa koto e matada. Au vakayagataka tiko na iVola Tabu na Joni wase 10 tikina e 10, na vosa rogo levu nei Jisu, kaya vaqo: Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Edaidai sa ikava ni Siga Tabu ni Lede, me vaka eda sa kila, fourth Sunday in Lent. Na Lede sa ilakolako ni vakabauta ka sa liutaki keda tiko kina na Turaga o Jisu Karisito ena ilakolako oqo ka vakanamata ki na kauveilatai. Sa ilakolako e gadreva na Turaga ko Jisu Karisito me da rawata na tamata kece ga na nona veivakabulai, koya e mai dave kina na nona dra ena kauveilatai mai Kalivari. Oqo na nona tatadra levu na Kalou me baleti keda, ka sa mai cakacakataka na Turaga ko Jisu Karisito na tatadra levu oqo, me da rawata na bula na tamata, ia me rawa vakalevu sara. Oqori e vakaibalebale kina na lesoni ka noda tiko ena bogi ni siga edaidai, na Joni 10, wase 10 tikina e 10: Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Kena vakadewa vakaperitania e kaya tiko vaqo: I come that all may have life, life in its fullness, life in its totality. Me rawa taucoko na bula, me rawa vakaoti sara, me rawa vakavinaka sara na bula. Na bula ena qai rawa vakaoti sara ni sa curuma na noda bula na Turaga o Jisu Karisito. Me dabe ena idabedabe ni vakatulewa ni noda bula, o koya me na veiliutaki, ia o keda meda na vakarorogo. Na bula ena qai rawa ga ni sa tara na noda bula na Turaga o Jisu Karisito. Me vaka kaya na turaga vua na marama ena siga oya, yalewa tu cake, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Na bula ena qai rawa ga ni vakaibalebale ni sa soli taucoko sara na bula vei Jisu Karisito. Vaka e kaya na tamata oya mai na kauveilatai, ni qai nanumi au kevaka o ni sa lako ena nomuni matanitu. Sa solia taucoko na nona bula vua na Turaga. Ka e kaya vua na Turaga ena siga oya, edaidai ga daru na tiko vata kina mai Parataisi. Oya na vuna e kaya kina ko Pita vua na Turaga ena siga oya, Turaga, me keitou qai lako tale vei cei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu? Na bula tawamudu sa rawa me noda kevaka sa soli taucoko sara na bula vei Jisu Karisito, me sa nona na vakatulewa ni noda bula, ka meda sa vakarorogo ki vua. Na noda ilakolako ena veisiga sa ilakolako ni soli taucoko na bula vei Jisu Karisito. O koya sa via muri au, kakua ni muria na lomana, colata ga na nona kauveilatai ena veisiga ka muri au. Oqori sa cakacaka levu ni veivakabulai sa talai Jisu Karisito mai kina na Kalou, me vakayacora vei keda, meda kunea, meda rawata kina na tamata na veivakabulai levu sa kauta mai vei iko, sa kauta mai vei au, na noda Turaga ko Jisu Karisito. Au sa lako mai me rawa na bula vei ira na tamata kece ga, ia me rawa vakalevu sara. Totoka dina vakaoti na tatadra levu ni Kalou me baleta na noda vakabulai taucoko sara na tamata kece ga e vuravura taucoko, me vaka e talai Jisu Karisito mai kina me mai qarava vei keda. Sa gadreva na Turaga me kakua ni rawa wale ga na bula, me kakua ni yacana ga, ia me sa bula vakaibalebale ka tu kina na reki kei na vakacegu, sinai kina na sere kei na marau ena gauna ni dredre, tu kina na yaloqaqa kei na yalonuinui, ka sautu kina na dei ni noda muria na noda Turaga o Jisu Karisito, ka yacova sara na kena iotioti e vuravura. Sa gauna bolebole da sosotava tiko na noda vanua ena siga edaidai, na veika e drigiti keda ena veisiga, na veika e yaco ena vuravura levu sa mai bikai keda na vanua lailai vata i Viti, ka tara na noda bula ena veisiga. Na bula ni bolebole vakailavo, na economic pressure, na bula ni bolebole vakapolitiki, na political pressure, eda sa vakila na kena dredre ena gauna oqo. Na bula ni veimaliwai, na dredre ni bula ni noda matavuvale, nodra bula na itabagone, na bula dravudravua, na tawa cakacaka, na veivakalolomataki, na veivakaduiduitaki, na veicati, na veiqati vakaveiwekani. Na bolebole ni bula ni veika e kauta mai na gauna vou vei keda. Na bolebole ni bula ni veiyaya vou ni gauna vou eda sa donumaka edaidai, communication technology. Eda vakavinavinaka vakalevu sara ni sureti keda tiko na noda Turaga o Jisu Karisito, ka vakadeitaki keda tiko meda taukena, me noda, me nomu, me noqu, me nona na nomu vuvale, na noqu vuvale, me nona noda mataqali, na noda yavusa, me nona noda matanitu, na bula sa tu vei Jisu Karisito. Oqori na cakacaka levu ni nona veivakabulai levu na Kalou ki vei keda na tamata kece ga e vuravura. Oqori na inaki ni gauna bolebole ni Lede eda sa lakova tiko edaidai, meda vakadeitaki na tamata ena noda gauna ni dredre sa rawa me noda gauna ni reki kei na yaloqaqa kei na yalonuinui. Ni da sa raica rawa na tatadra levu ni Kalou vei keda me baleta na noda vakabulai, me vaka sa mai cakacakataka tiko na Turaga o Jisu Karisito e vuravura me baleta na nomu bula kei na noqu bula. Au sa lako mai me rawa na bula vei ira na tamata kece ga, ia me rawa vakalevu sara. Au sa sureti keda tiko ena bogi ni siga ni Turaga edaidai meda ciqoma me noda na cakacaka levu ni veivakabulai sa kauta mai oqo ko Jisu Karisito ki na noda bula, ki na nomu bula, ki na noqu bula, me noda kina na nona veivakalougatataki. Mo ni kalougata sara tiko na ivavakoso lewe ni lotu, kemuni na veiwekani ena macawa vou eda sa lakova ena siga edaidai. Emeni. Eda sa cuva sobu ena masu. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni na itutu kece sara sa vakaleleci ena bogi ni siga edaidai vei ira na ivavakoso lewe ni lotu, ena kena tara cake tiko na yagomuni, na yago ni bula, na yago ni sautu, na yago i Jisu Karisito, na nomuni lotu. O koya keimami sa lewena, keimami sa kunea kina na vakacegu kei na inuinui ni bula ena vuravura keimami sa bula tiko kina. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa keimami sa rogoca tale ga ena bogi ni siga edaidai. Ni vukei keimami me keimami ciqoma na isolisoli levu, na tatadra levu ni Kalou. O ni sa kauta mai vuravura me mai cakacakataka na Turaga o Jisu Karisito. Me keimami sa ciqoma na cakacaka ni veivakabulai oqo, me rawa ni neimami na bula, me keimami rawata kina na bula e gadreva na Turaga o Jisu Karisito me neimami. O ni gadreva na Kalou. Au sa lako mai me rawa na bula, kakua ni rawa wale ga, ia me rawa vakalevu sara. Ni vosa vakalougatataka na nomuni vosa, ni vukei keimami me keimami maroroya me idewadewa ni bula kei na sautu vei keimami. Keimami sa masu ka kerea kina na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu Karisito, na Luvemuni neimami Turaga, na veituberi, na veimaroroi, na veiserauni ni Yalomuni na Yalo Tabu, me neimami na bogi oqo kei na veigauna kece sara, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa.